iu pendanta demando pri aldono de iu fraso alla declaratio. Do, pri tio mi just sendis al vi retmesaĝon Przemek, se vi havas ankoraŭ energion por fari lastan opinisondon, ni povas formale voĉdonigi la aldonon de tiu paragrafo alla deklaratio kaj tiamaniere Vortlumiĝi. do por tiuj kiuj ĵus alvenis aŭ ne sekvis la interŝanĝojn en la babilejo, temas pri aldono rilata al la prelego de Anigrente, kiu fakte okazis post la formala voĉdono de la deklaracio. Do mi jam dum Przemek kreas la opinisondon, mi povas legi la tekston jam, kaj vi pripensu. Do la kongreso konstatis ke 6,000 da rifuĝintoj estas blokitaj ekde pluraj monatoj en greka insulo Samoso, alvokas eŭropajn respondeculoj por ke ili rapide decidu akcepti tiujn rifuĝintojn en siaj landoj. Kaj la demando estas, ĉu vi akceptas lastminute aldoni tion al la jam voĉdonita deklaracio? Jes, ne aŭ sindeteno. Kaj mi rimarkas, ke ni estas 45 partoprenantoj nun. Kaj estis. Do la Pardonu, ĉu vi povas relegi la frazon, bonvolu? mi relegos tuj. Da. La kongreso konstatis, ke 6,000 da rifuĝintoj estis blokitaj ekde pluraj monatoj en greka insulo Samoso. Ĝi alvokas eŭropajn respondeculojn por ke ili rapide decidu akcepti tiujn rifuĝintojn en siaj landoj. Kaj la demando estas jes, ne aŭ sindeteno. Kaj kiel kutime, mastrumantoj devas voĉdoni malferme. Kaj jes, gastoj ne voĉdonas kompreneble. Do ni ne kontrolas tion, sed kalkulas je via memrego. Do ŝajnas, ke la rezulto de la opinisondo estas sufiĉe klaraj kaj kompareblaj al la nombro de voĉdonoj en alia parto de la konveno. Do estas 24 por, neniu kontraŭ kaj 4 sindetenoj. Dudek ok fakte, ĉar plus Ah, kvar al la... Do, bone pri tio. Dankon al ĉiuj pro la preteco plu labori dum kelkaj minutoj. Dankon ankaŭ al Kim por la bela koncerto. Kaj do, nun venas la plej agrabla momento de la kongreso, ĉar temas pri danki la organizantoj pro tio, ke ĉio bonege okazis. Do, diri perfekte estus mensogo, sed perfekteco ne ekzistas en nia mondo. Ni ĉiuj sciis, ke en tia speca afero, kie ni ĉiuj estas novuloj, nepre estos kelkaj teknikaj malglataĵoj, kiuj ĉiuj solviĝis absolute kontentige. Do pri tio ni ŝuldas grandan dankon al Przemek, sed ankaŭ al la tuta skipo, kiu estis ĉirkaŭ li, kaj mi atentigas, ke ni povis vidi parton de tiu skipo inter alie dum la prezento pri Bialistoko, kie estis prelego de Isa pri Podlaĥio ĝenerale, kaj alia prelego pri la urba biblioteko. Do, atendante la eblecon rekte danki ilin ĉiujn per konkretaj libroj en la venonta jaro, ni jam en la poko decidis, ke ni donacos kaj al Bialistoka Esperanto-Societo kaj al la urba biblioteko abonon al sennaciulo, kiu estos efektiva ekde la venonta numero, kiu ĝuste estos fakte sufiĉe riĉe ligita al la urbo, ĉar ĝi enhavos ĉiujn raportojn pri la kongreso.
Kaj do fakte estas iu amuza paradokso tamen de tiu reta kongreso. Tio estas ke ĉiuj programeroj jam grandparte estas enretigitaj danke al grandega laboro de Ŝana, sed do ĉifoje estos eble kelkhora prokrasto por enretigo de kaj la deklaracio kaj la gvidrezolucio, kiujn oni kutime projekcias en la fino de la kongreso. Sed tio estas vere bagatela kaj anekdota afero. Do mi ankaŭ volas mencii dum tiu fermo ke Bertilo jam liberigis la enhavon de la 2012 versio de PIV, kaj ke jam la retejo de SAT ligas al tiu nova versio, kun atentigo ke ĝi ne ankoraŭ estas tuj mendebla, kaj ke tiuj kiuj volas aĉeti ĝin devas tamen atendi ke la libroj atingu la konkretaj libroservoj kiuj mendis ĝin, kaj Bertilo listigis tiujn libroservojn en sia retejo. Do grandan dankon al li, kaj mi profitas por informi ke lia prelego pri PIV jam ricevis 130 vidojn. Do ĝi estas la plej populara programero tuj antaŭ tiu la prelego de Javi pri la urĝeco savi la memoron de la laborista esperantismo. Do mi ankaŭ volas danki al ĉiuj prelegintoj kaj proponintoj de programeroj kiuj ebligis ke tiu ĉi kongreso estu tiel riĉenhava, ankaŭ al ĉiuj partoprenantoj kiuj estis rimarkinde diligenta en reciproka interhelpo, ĉu pri teknikaj, ĉu pri komprenaj problemoj por iuj novuloj kiuj alvenis en diversaj momentoj, kaj ankaŭ dankon al la kongresaj funkciuloj, do la tri prezidantoj Sajoa, Ŝana kaj Roger, kiuj faris grandegan laboron por mastrumi la kunvenojn dum la laborkunsidoj, kaj ankaŭ al la anoj de la proponkomisiono, do Gary, Guy kaj eĉ Przemek, freneze kuraĝa homo, kiu akceptis esti en la proponkomisiono, kvankam li jam havis kiel okokoano multege da aliaj aferoj por mastrumi. Do vere grandan dankon al ĉiuj, kaj do inter la lastaj informoj kiuj mi ankaŭ povas transdoni al vi estis ke ni priparolis la kandidatiĝon por la venonta plenumkomitato, kaj do Brandon diris dum la kunsido ke li daŭre hezitas, kaj intertempe li konfirmis ke li efektive kandidatas. Do dankon al li, kaj unuafoje en sia historio SAT havas kandidato en la poko el ĝuste la 3 horzonoj ĉefaj kiujn ni havis en tiu ĉi kongreso, kaj do ankaŭ Diana kaj Guy Cavalier konfirmis ke ili ne intencas rekandidati. Do mi kaptas ankaŭ la okazon por danki al ili. Kaj fakte Guy Cavalier provis konektiĝi al la kongreso plurfoje, li skribis al mi ke li havis problemon por aŭdi nin, sed tamen povis almenaŭ legi la skribajn mesaĝojn en la babilejo, kaj mi aparte dankas lin pro la laboro farita en la poko, ĉar li estas nun la rekordulo pri ĉeesto en la poko. Li envenis en 1981, do antaŭ preskaŭ 40 jaroj, en momento kiam ankaŭ Banje kaj Bartelmes ankaŭ ĉeestis, kaj do tio, se li ne plu kandidatos, tio estos ankaŭ grava parto de paĝo de nia historio kiu turniĝos. Kaj do por konkludi antaŭ lasi lastajn vortojn al Przemek, mi ankaŭ volas substreki ke la horzona sistemo de SAT dum longa tempo estis taksita nerealisma, sed fakte ĉiare ni ne nur estas la unua reta kongreso, sed ni ankaŭ estas la unua SAT-kongreso en kiu tiu koncepto de horzono montriĝas vere grava, kaj por mi unu el la simbole plej gravaj atingoj de la kongreso estas ke ni sukcesis lastminute reordigi la programon por ebligi al niaj amerikaj kamaradoj partopreni ĝin kiel eble plej abunde.
Do dankon al ĉiuj, mi ne diras ke ĉiuj el ni revidos nin en Bialistoko, ĉar mi konscias ke ĝuste la retaj eblecoj ebligas al iuj partopreni dum ili plej verŝajne ne povos veni en Bialistoko, sed tamen mi esperas ke kiel eble plej multaj el vi kaj el viaj konatoj venos ĝis Bialistoko venontjare. Nun estas absolute neniu dubo pri la fakto ke ni havas skipon kapablan surloke organizi belegan kongreson. Do, dankon lastfoje kaj Przemek al vi la lastaj vortojn. Dankon Vinko, kaj dankon al vi ĉiuj. La kongreso estis de vi kaj por vi. Do ne mi estis la organizanto, sed ni ĉiuj organizis la aranĝon kune. Mi devas danki nepre al ĉiuj, kiuj kontribuis por la programo. Eĉ ne longe antaŭ la kongreso decidiĝante por partopreni en la programo. Kaj al ĉiuj, kiuj helpis al mi surloke kaj helpis ankaŭ virtuale. Do persone mi ege volus danki al Ŝana, ĉar ŝi faris enorman laboron, ĉiam estante preta subteni min kiel ajn, kaj cetere ŝi organizis fizikan SAT-kongreson en sia urbo, ĉu ne en Portugalio. Do ĝi vere okazis iel fizike, kaj senĉese la homoj povis tie spekti en klubo, spekti la kongreson sur granda ekrano. Tio estis tre bona afero. Yes, finfine ni havis 256 partoprenantojn. Hodiaŭ antaŭ kelkaj horoj aliĝis la 256. Pri statistiko mi ne povas multe diri, ĉar multajn datumojn de la partoprenantoj ni ne kolektis. Do la aliĝilo estis sennacieca, ĉar ni nur sciis pri la urboj de tiuj, kiuj deklaris siajn urbojn. Cetere sur la kongresa paĝo vi povas vidi la mapon de ĉiuj partoprenantoj aŭ ĉiuj, kiuj deklaris siajn loĝlokojn. Kaj jes, Sajoa demandis min pri plej aĝa kaj plej juna partoprenantoj. Tiu, kiu havas la plej respektindan kongresan numeron estis kompreneble Petro Levi. Do li estis la plej sperta esperantisto, kiu partoprenis en nia kongreso. Li skribis en la babilejo, ke li povis ĉeesti 5% de la programo, sed tio jam estis por li tre multe. Kaj la plej juna partoprenantino estas el Varsovio, kiu mi pensas, ke nun ne estas kun ni, estas Iza. Mi tre esperas, ke la ideo reaktivigi la junularfakon estos subtenata ankaŭ de ŝi, do ke ŝi ankaŭ partoprenos en tiu, kaj ke venontjare en Bialistoko ni vidos grupon de junuloj, kiuj prezentos sin kaj kontribuos por la programo ankaŭ. Kaj jen, kaj do mi dankas al ĉiuj, kiuj eltenis, malgraŭ teknikaj malglataĵoj. Mi pensas, ke teknike la afero iris sufiĉe bone. Mi timis, ke estos seriozaj problemoj, sed ne estis tiom multaj. Bedaŭrinde kelkaj personoj ne povis ĉeesti la kongreson pro teknikaĵoj, sed plejparto de tiuj, kiuj aliĝis, tamen estis kun ni kaj mi pensas, ke ĝuis la kongreson. Kaj kiel mi diris, kiam ni malfermis la kongreson, ĝi estas la unua reta kongreso de SAT, sed kompreneble mi esperas, ke ni restos en la reta mondo, parte almenaŭ, kaj ke ni elsendos registraĵojn de niaj programeroj ankaŭ el la kongresoj ĉeestaj fizikaj. To estas ĉio de mia flanko. Mi denove volus inviti ĉiujn al Bialistoko venontjare. Estos centjariĝo de SAT, kaj mi esperas, ke ĝi estos aranĝo pli bona ĝuste en la urbo Bialistoko. Do dankon al ĉiuj denove. Ne adiaŭ, sed ĝis revido, kaj espereble en Bialistoko.
Se io volus diri ion por la fino, vi rajtas. Por la fino, vi rajtas. Do eble mi mencios tamen memorige al tiuj, kiuj ne havis la informon, ke Eble mi mencios tamen memori. Ĉu estas eĥo? Yes. Mi nur volis atentigi ke morgaŭ komenciĝos la virtuala kongreso organizita de UEA kaj ke ankaŭ estos spaco por SAT-NG. Kaj fakte mi ankaŭ sendis ĉimatene registritan saluton al tiu ĉi virtuala kongreso nome de SAT. Bone, do. Kaj do Dieter, Cesaro, Neil kaj Dominique deĵoros nome de SAT dum la virtuala movada foiro. Povas esti ke mi vizitetos ĝin ankaŭ, sed mi ŝatus fakte iomete ripozi de Esperanto en la venonta semajno. Do pardonu min. Cetere mi ankaŭ devas finprepari la eldonaĵon, kiun ni prezentos baldaŭ, ĉu ne? La libron pri Kazuhinio. Do ankaŭ tio bezonas iom da prilaboro. Bone. Do mi malaperas kaj ĝis revido. Ĝis kaj bonan ripozon. Cetere la kanalo estas malferma, do dum estas ĉi tie iu, kiu volus okupiĝi pri ĝi, vi povas babili.